Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Oigo los sonidos. Siento el sabor de la boca. La respiración. La temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Siento el sabor de la boca. La respiración. La temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Siento el sabor de la boca. La respiración. La temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Siento el sabor de la boca. La respiración.
la temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Siento el sabor de la boca, la respiración, la temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Siento el sabor de la boca, la respiración, la temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Perdón por desear disolver el miedo de fallar en el examen. Dejo ese miedo tal y como está. Perdón por desear recordar las respuestas a las preguntas. Dejo las respuestas tal y como están. No hago nada por recordarlas. Veo lo que veo. Oigo lo que sucede a mi alrededor. Siento el sabor de la boca, la respiración, la temperatura. Reconozco cualquier molestia, pensamiento o emoción que tenga y la dejo como está. Se disuelve el miedo de fallar en el examen y de olvidar lo que estudié. Las respuestas me caen por sí solas. Se disuelve el miedo de fallar en el examen y de olvidar lo que estudié. Las respuestas me caen por sí solas. Se disuelve el miedo de fallar en el examen y de olvidar lo que estudié. Las respuestas me caen por sí solas. Se disuelve el miedo de fallar en el examen y de olvidar lo que estudié.
Las respuestas me caen por sí solas.